Part 2. Yeah. Ndipitirize nkhani ya Jane Ansah mphekesera. So mojamo ndimanena kuti ndili mbali ya chilungamo ngati mmene dziko limayendeseredwa. Sono papa ndilankhuleno ngati ineyonso supporter wa chipani cha TPP. Asaona mizeni activist wina aliyese amakhala ndi chipani chomwe amachipanga support. Chomweso iye anadzuka akachitani kuti ukachivotera. Ndiye wina akamabisa ati ine activist wone izozo ndiye ndibodza. Ndifuna ndiyankhuleno ngati Cliff Chinyama ameneno ndithu ali top fan wa TPP. Nkhani imene ya Jane Ansah kuti tipange bwinobwino analysis yathu. One, kwakukulu ngati ine Cliff Chinyama ndikuonapo propaganda. Anthu akufuna akuyikapo chinthu chokuti palibe. Chifukwa chani nduna zimenezi. Nkhani ngati izi zimatuluka mu nyengo inoyo pofuna kupanga divert attention ya anthu. Tili ndi nkhani ya Amarist Hotel. Tapa tili ndi inquiry. Sylvester Namia anatulutsa ma audio kwa mveseresa ndani kodi atola nkhani zokhuzana mmene zinkalankhulidwa ndi usogolero wapita ucha. Zomwe amayenera kuti ndithu zifufuzidwe. In this popezeka kuti pakulowesedwa nkhani yomwe kuti mukayifufuze nkhani ineyo sindikuona DPP ikukhala ndi maganizo amenewo yofuna kumuuza kuti Jane Ansah kuti adule pasi udindo. Zimene ndiye ine sindikutani kuti sindikuona. Koma ngati zili choncho ndi mistake yayikulu. Chifukwa chani ndi DPP yomwe mosogozedwa ndi Bingwa Mutharika inapezeka kuti kukana kunapereka mwayi kwa a Joyce Banda mpato chona kapeza atayambisa kale chipani chawo. Pakana khali panalibe kukana pa nthawi imeneyo pakati pa Bingu ndi Joyce Banda. I think imene umabwera mpando chawo malemu Bingwa Mutharika ndipo wonse mutetere amapezeka kuti atisiya. Joyce Banda khali adakali mu DPP momwe mucha panalibe PP sitikanaimva. Ndiye zomwezo ndikhupa DPP singapange kumafuna kuti ikokane ndi Jane Ansah. Chifukwa one chichidziwikiro Jane Ansah atatola pasi atanena kuti wachoka mu chipani cha DPP. Once kuchitika chinthu china chake. Once tikamana kuchitika chinthu china chake sitikuyang'ana amene ena amayang'ana zaka kapena chani. Tikanena kuchitika kwa chinthu wina yense chitha kunchitikira olo Nyamata. Ama pamene pamakhala kuti in case. Koma tikamayang'ana zaka za Professor Arthur Peter Mutharika nkumaona ngati china chitha kuchitika. No. Amasunga munthu ndi Mulungu. Zimenezo lero samaziganizire. Zimene zokha ndiye ine as a Cliff Chinyama ndikutsutsa zoti Professor Arthur Peter Mutharika sangafike 2030 zaboza. Moyo wa munthu amasunga ndi Mulungu. Taonapo anthu achichepere akutani kodi akutisiya masiku ambuyo. Kutisiya. Koma anthu amene maganizare atha kutisiya adakali moyo pakana lero. Ndiye langizo langa ngati kamphekesera kakali kuona ndikumakhala ndi mafunso kuti kodi ngati kali zili zoona akuluakulu aku DPP akupangiranji zimenezi. Koma nkhati akuyang'ana zaka za Professor Arthur Peter Mutharika nkumaona kuti kuthekera kuti athafika 2030 palibe. Apange withdraw maganizo amenewo nzabodza. Amasunga munthu ndi Mulungu. Palibe chifukwa chomulembera malire Professor Arthur Peter Mutharika. No way. No, mwaishi
ine ndikuona propaganda. Ikubwera propaganda ifwa chani? Anthu afuna achose apange divert attention yawo kunkhani zina zomwe zikusatiridwa mwachidwi panopa kuti aziyang'ana nkhani izizi zoti palibe. Fa nkhani izizi za Mai Genasazi palibe. Palibe. Andi palibe chifukwa chomwe DPP inga kanene kuti zikakamiza Mai Genasa kuti apange resign. Sindikuona chifukwa chake. Chifukwa Mai Genasa ndi wa malamulo. Katsuli wa malamulo. Palibe munthu amene akwazi wa malamulo amene amatani kuti amayendera. Ndiye munthu sangangomuwuza kuti aya tasiya mpando yani kuti upange resign. Akuziwa kuyipa kopanga resign. Andi akuziwa kuti zosatira zoti atapanga resign chingabwere ndi chani. Akuziwa Mai Genasa. Ndezi zimene sizingachitike mokhweka. Amene ni maloto anthu ndithu aku opposition amene akulota panopa. Funa kubala lisatu. Ni maloto anthu aku opposition. Zimene za ku opposition zili ni maloto ngati amene wawo. Koma nowe palibe chifukwa chomwe DPP ingapangire imene. Koma ngati kuti asogolere nani magezo ngati amenewa ndikuti ngani foti nkhani zine ndibe nazo mboni. Asayembekezere kuti chilipo chomwe chingathe kutani kuti chingathe kusintha. Ngati akuganiza zimenezo atangopereka ndithu mwayi kwa Mai Genasa waukulu ngati china chake chingadzatani kuti chingadzachitike. Ndithu alankhula choncho. Koma palibe chifukwa chokuti DPP izikokerana ndi Mai Genasa. Sindikuona. Koma sindikuonanso DPP tapanga zimenezo.